Gardon, Nilimonjerong Pipit, Pinibirta, Arjuponitha. भारतीय जनता युवा मोर्चा तुम्पेन बाइक रैली के पामानपोन वोसिंग निफाइन कोरा ट्रॉक्सियार नि भारतीय जनता युवा मोर्चा BJYM इस कार्बी एंगलोंग अतुम आहिन पेन चिपातेर पिपोंसी दिफु डिस्ट्रिक्ट पार्टी ऑफिस पेन बारपोंसी बुकाजान मंडला साइ हेम आन बाइक रैली माते बाइक पाचेजेंग आजाइमेक डेंगपोन लाबांसो बाइक रैली कापाचे जेंगपोन आथेपी मोदी गवर्नमेंट निंकान सिरकेप के चौक महाजन संपर्क अभियान लापेन आसन सन काचिंग थोर आसाई अमोके डेंग दो आन पाचे तोंसी बाइक रैली तमे डेंगपोन लो पुसी थानपोन बांसो बाइक रैली के पाचे जेंगपोन अलोंग BJYM में फुजी तेनबे सारसिंग तिसो चुनबांग रूपकासेन इंगलेंग लापेन आरिसांग हुआ तुमचे तोंगदुनसी बांग फारो इसी सोसे तुमचे तोंगदुनसी मेसेन पेन बाइक रैली पाचुनपोन बुकाजान पेन सारकुरुबे कार्बी आंगलोंग न्यूज बारेली आसाई बांग डेंगपोन दी Ini nitum Bharatiya Janata Yuva Morcha Karbi Anglong District East Ain Pen Patir Pi Ponse Bike Rally nitum ha Difu District Office Pen Bang se Penedak Bukazan LA an Nampalik lo Bukazan LA Adak Bukazan Amondol Office ating no sini nitum non dolo Asilalo nitum Bike Rally bangke adak Central Committee directive ating pen lapen la state committee directive ating pen sini tum bike rally bang edolo nali tum nachini thai pa labang so chikluang bong Bharatiya Janata Party ke Japon ason asai nitum han padeng toido laso ajai mek along sini tum bike release tame dolo Mahajono Samporko Abhijan pusi party ahin pen kirlo la so Mahajono Samporko Abhijan arlosi penangana program bang paklem toido laso arlolo la bike release tame Silalo Mahajono Samporko Abhiyan asai paklem ke labang ke kadu ke sini 9 years lo Modi Sarkar ke ja pen ke complete ke 9 years uncomplete tang lo si 9 years ke complete pen mane rada tumhan warsai kime kipi lahaya puthak nitum apan kon ma kipi tang lahai papacitai pan sini tumhan ta directive pang pilo silalo ese young कार्यकर्ता युवा मोर्चा पते दाग होई कि मितुम सादी लो लासे युवा मोर्चा आहिन पेन तमे ला सरकार आहिन पेन किपि तांग स्कीम समुखा रादा तुम पेनांग लोंग लो लासे हला तुम कचिनी ने तुम दुलांग जे लोंग दे चेतेने दे ला पसंदा दोदिति लासे aprang a सरकार पेन जोंग से पंगबादाम लोते तिहेक atam pen ke 9 years ang bung penang anasai rada pan claim pon theglo modi ke japon sarkar bang lase ni tum BJYM sitame lase message ki pikang tung lo ye Bharatiya Janata Party sarkar puthor bang thunang helang moneng parliamentary election 2024 sengkan bang ke parliamentary election dopo lase ni tum bang ke ajali pononta kaching thura mate development asai bang eli tum long ke along ri bang ya kenang sotlang tema eli tum along ri aprang-prang e papi nai pulo ta non la ningkan kan yang bong la litum council long ke Japon khai Dr. Tuliam long hangsar alang li ke Japon penang an kaching thura amu bang litum thek ponong lo se labang so asokar puthot nang helang tua kemang pensini tumang la message bang pon bo la persona jai mek arlo sini tum la by release tame en pon lo Poisa inti adorso arong along ronga saratum CKK enamai ke padupon Vusik ni phain kora troxiar ni lakha kre ke thom langhen constituency ke parlo adorso poisa inti pathua klam adung along rong krepli arong asaratum aphan village council lapen village code aron CKK pipon amai along mai che pahem phupon dhon sing bia hin pensi mai chari ponu alohi pachini pon lake gobin rong pia hin pensi pachini ponu bangso amai along alohi aman pen kache tongdun dhoni son lekthe advocate servison timung advocate jibon be advocate rupom timung advocate lapen bidya singh inti president langhen kara si penang anman ki doke the ki dinga tum chetong dun si seke ki pi amayalong RDCP dun pinilabang somayalong inglong asomati jasimet karbi akhealong rong asar atum kachesong village council nangji lapen rong asar atum ajakong chehar jaklong nangji pu kachesong ke hangpon non chun ponji dok asonlu laso along ke hangpen longlok aphi ko son simena arong asar atum chehar jak pon thekjima pura advocate atum aphan chopha ponsi village council lapen village court aputha ke klempon nangji ajakong hai hui seke pipon
Bangso arong laki 1954 aningkan si Inglong aso akhe atum methang rong rup arlo along kangsai pon nangji lamki do kokle pute ingsai pon unpopu tok pon dak ajok non puthot bangso aja kong kache en pon thu thekji aphan seke pipon si mesen pen pachon pon Samelang sopen long ba morning ti Karbi Anglong News
Himachal Pradesh along RV ke jangpen langke thedut ajok bangtrok apran ke dam lapen bangkep arenga hu kesu. Himachal Pradesh along ri arlo along RV ke jang lapen tomon ke thepen ajok langke thi kanglum pon et ajok kisung ke phupon. Labang so tomon RV ke thepon along bangtrok atum apran ke dam lapen bangkep atum arenga hu kesu. Mandi district malomta langkanglum et ajok kachupangreng amarat mareng api amukhasitami kerengji aphan akisum donanglu lapen hemkonglong amukhasitami langkepon et ajok towar ajok kidu thip ajok kachileng atowar akrong kachileng kisungpon kidu sitami non abangki un an pen JCB pen direct pon bomlang news desk report Karbi Anglong news Sarupathar Mondol Committee atumpen Mera Booth Sabse Masbut Boot Ajaimek Kedengpon. Vosik ni Pankora Troxiar ni Sarupathar MSC constituency ke pardu Sankti Hidimati Balipathar open stage along ada porphai kebra achitim apor malompen Bharat adang pi along BJP Ratchari asong atum along ritin along Jan Sampar Katalon Pacheton Dunsi Chiklo Ejon Talon Bombang Bomsi Mera Booth Sabse Masbut Ajaimek Sarupathar Mondol Committee atumpen Dengpondu. Bang solong alohi sarpi aman pen MSC kadom terangpi Silarson rongpi VDC chairman Sarupathar Mondol committee mepu Lokhiram rongpi chunbang Honaram Singnar Mohila Morcha Binarong Parpi pendanglok penang an songalong klembang phubang phiatum chetong nunsi mesen penmai pachunpon Bukajan pen Sarkuru be Karbi Anglong news Kelamtang May 30 pen non June 30 an labangke continue chikloijon Party BJP hinpen state lapen national lapen dak district penang pingkhat sinitum kadobe mondol talasot teng sinitum 30 May pen non 30 June an so program pajun ji phan bangsip pini 27 ani ta khalaso rutina ateng a program sikeng pot सबसे मजबूत pasana program sikeng an bangke visual program hai prime minister a program ini bangke kini tum dur program si pen bangke lag 20 tarik pen 30 an la dur program bangke lage 30 an mani tum kipa juji phansi pori Madhuram Lekthe Apo Amen Pen Bokolia Sports Association Club League Football Championship ke padupon along Angdung Kitipon. Lakhakrai Silangpher constituency Havar along Vosik ni Phaing Kora Trok Arni Bokolia Pathua Klam along Karlitang Sarthe Lekthe Amen Pen Madhuram Lekthe Ahin Pen Kibipon along Angdung Kitipon. Labangso Football Championship ke padupon along Alohi Sarpo Aman Pen Kachetong Dun Karbi Anglong Autonomous Council Mate Local MAC Madhuram Lekthe Karbi Anglong Autonomous Council Sports and Youth Welfare Chairman Longki Bay Municipal Bokolia Board Chairman Hemsing Teron VDC Chairman Noren Kiling BLCC Chairman Bipul Bora Lapen Kethe Kidingatum Chetong Dun Labangso Football Championship ke padupon along Kachepatir Pipon lake Bokolia Sports Association atumpensi Chepatir Pipon lo Labangso Football ke pathu Angdung Kitipon along FC Wolongko Maji lapen Langpher United FC atum ahinsi pathu ponlu Bonta FC Wolongko Maji atum kethekser ajok Langpher United FC atum aphan gol hini pen thaponsi FC Wolongko Maji atum ahin pen chepahai ponlu Lasi Wolongko Maji FC atum pen nangkache thandun atengki non kewangjilang arni sitami an sosesi Wolongko Maji FC atum chepang tang ponji puta than pachini pon Lapen best goalkeeper laki Bamon Terang best player Mindar Taru Lapen goal ke thapke ongnai laki Sarkiri Ingtia hin bensi Chepalong Dun Pini prai chikloyon dokailo Bokolia Sports Association hin pen Patir Piponsi Karlitang Sarthe Lekthe mate nilip hemasar akesar lo nilip polo alang limen pen pini Angdungiti mate final match pini tum pajut ponlong lo asi isi ningarong mimi alam ke lahen lo je usumara tum jetu khela ke pathu thega usumara tum non penangan aning rung rinti lo penan arji giding alang litum lapusona platform thikpon niklong ledelo lasinon nilitum Bokolia Sports Association hin pen Patir Piponsi nitum la Club League la bangso pathu pon nitum B poniklo ladak B team do la pen A team do lo
Asia tumi bangke bitim atumlo pini bangke etim. La etim bitim stami pini ana bangke Anglong itilo. Asia lahai sumara tum pathuta langme pik pik. Asia alang litum pan elitum aning rung ponang po. Ke pathu thek atum panabang ke pathu nat pachihung ponang po.